Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gözün kapalı bir şeyler yazacağız. Yani bunu belirleyeceğiz daha doğrusu. Şimdi yapacağımız etkinlikte şöyle ki yani ben gözüm kapalı buraya bir kelime yazacağım. Ve eğer bu kelimeyi düzgün yazdıysam 10 puan, eğer yamuk yumuk veya kötü yazdıysam, hatalar olduysa da 0 puan vereceğim. Ne kadar çok puan alırsam o kadar çok telefonumda daha çok video yükleyebileceğim. Yani normalde aydan aya belki yüklüyorumdur. Tam olarak bilmiyorum. Bence başlayalım. Evet, ben ilk önce kendi adımı yazacağım gözüm kapalı arkadaşlar. Bandaj getireceğim ve bandaj bağlayacağım. Arkadaşlar kardeşim geldi. Onunla beraber çekeceğiz bu videoyu. O yüzden onu bekleyeceğim. O bir yere gitti. İlk ben başlayacağım arkadaşlar. Şöyle bandajımı göstereyim ve gözlerimi sıkıca bağlayacağım. Of. Kalemi buldum gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce adımı yazarak başlayacağım. Bitti arkadaşlar. Ya biraz kötü de olsa güzel yazmışım yine de bence. Yani size de göstermek isterim. Şöyle çerçeve içine alayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle. Şimdi kardeşim yazacak gözü kapalı. Ben gözünü kapatacağım onun da. Evet, kalem. Yaz, Tuana yaz. El yazısı veya düz yazısı hiç fark etmez. Düzgün yaz yeter. Juana değil Tuana. Ama her neyse artık yapacak çare yok. Heh, tamam. Açabilirsin gözünü, yazına bak. Heh, o da yamuk şöyle kendi adını yazdı. Bana 10 puan yok şu an değil mi? Yok. Kendin vereceksin puanını. Ben de sizin üzere buna bir veririm arkadaşlar. Çünkü yazım böyle değil. Benim verdiklerim aynısını vermek zorunda değilsin. Ben de o zaman 0 veriyorum. Çünkü şu yazıya bak. Benim 1 puanım var, onun 0 puanı var. Ben ne kadar çok puan alırsam Arkadaşlar, o kadar çok video yazmışım. yapacağım. O ne kadar çok puan alırsa o kadar çok puan video çekecek. Şimdi de pasta çizeceğiz. Ama ben çizemem pastayı. Yapacak çarem yok. Saçlarım. Ha, kalemim. Şuraya çizeceğim. Dibime girme. Tamam, bakıyorum. Korkuyorum. Bu ne? Arkadaşlar. Size şöyle gösterelim. Kameraman abiciğim, bunu gösterir misin? Bak şöyle. Pastam müthiş oldu. Değil mi? Ama ben bu kalemi değiştireceğim çünkü görükmüyor. Evet. Şimdi ben buna bir 0 puan veririm herhalde. Ay dur, gözüm açıldı. Açılmaz. Evet, çiz pastanı. Bitti. Sen bence buna hiç puan verme. Ben şöyle Arkadaşlar. ben gösteririm. Ay. Bakın. Bu bir pastaymış. Ben bundan çok bir arabaya benzettim. Ama ne yapayım? Şimdi ise arkadaşlar ben buna puanlamamı vereyim. Ben buna da 1 veriyorum. Yok, ben buna 0 veriyorum. Ama ne yapayım, en azından dikdörtgeni düzgün çizmişim. Senin gibi çizmemişim yani. Şimdi ise okul numaramızı yazacağız. Çok basit. Sıra sende. Senin kaç hatırlıyor musun? Ha? Biliyorum tabii ki. Benim 4 haneli. Tamam. Bu kaç? Alttan bakıyor musun? Bu kaç? Tabii çık git. Sen benim bu tarafta olduğunu nereden gördün? Salak. Tamam. Bir dakika, şöyle yapayım. Heh. Evet, yazdım. 1000. Evet, benimki yine yamuk olmuş. Bakın şöyle göstereyim. Ona kaç Siz puan? ters görüyorsunuz. 1 puan tabii ki. Yamuk çünkü. Düz gelirse
1 puan üzerinden alacak. Heh. Tamam. Ben senin gözünü Ben de biliyorum bağlayayım. zaten. 2, 6, 9. Şiir yaz demedik sana. Ne oldu? Açabilirsiniz arkadaşlar. Çok boşluk oldu. Artık puanlamasını kendi verir. Şöyle gösterelim. Ben göremedim. Ve yamuk oldu. Evet, buna da ben 1 puan Şimdi veriyorum. ise ev çizeceğiz. Ev benim en kolayı diyeceğim. Gözüm kapalı, kolay değil aslında. Sayfanı değiştir, bence bulamazsın. Değiştirmeyeceğim. Bu kaç? Ya yeter ama. Aa! Ne yapayım? Arkadaşlar ben bunu bağlayamayacağım galiba. Tamam, başladım. Ne yapacaktık, ev mi? Şöyle Evet. çizeyim. Bak. Arkadaşlar penceresi, kapısı, çatısı hepsi birbirine oynamış. Görebiliyor. Bu bir ev değil. Bu bir ev olamaz. Değil mi ama? Başla. Kafanı kaldırma. Bu ne? Gördüğünüz gibi ben buna 0 veriyorum. Ben de buna 0 Şu an 1, veriyorum. 2, 3 puanım var. Benim 1 puanım var. 1 puan. Neyse şimdi Bir tane arkadaşlar, video çekeceğim. Tabii. Daha şimdi uzun. ise bir çiçek çizeceğiz. Ay, çiçek de en kolayı. Çiçek dediğim vazoda bir çiçek yalnız. Hayır. Bağırmazsan. O zaman ben vazoyu çizeyim şuradan. Vazoyu çizeyim. Elleme Tuana. Nereden geliyorsun sen? Çünkü vazoyu çizeyim dedim. Ne çizecektik? Çiçek mi? Evet, vazoda. Sen bakıyor gibi. Maşallah. Ben bir şey derdim ama. Papa. Papam. Ben buna 1 puan vereceğim çünkü mazasını düzgün çizmişim. Çiçekleri de uçlarına dokundurtmuşum. Pastanın üstünde çiçek. İşte o yüzden dedim ya. Bu 4 puan oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sonuncu çiziyoruz. Çünkü bitirmemiz lazım. Benim de ayrıyetten 4 tane video çekmem lazım. Siz devam edin, ben geliyorum. Bakma sakın. Tamam. Vazo çok güzel oldu. Aferin. Abla bitti. Geliyorum. Heh. Bir saniye, çekin elinizi. Çok güzel yapmışsın. Kaç puan vereceksin? Tabii ki de 1. 1 mi? Ben olsam 2 puan veririm. 2 ya da. Tamam. Sen de 3 video çekeceksin arkadaşlar. Evet, kanalımızın sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.